Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Karbi Ronga Saramai Pen Agustin Kramasapan Kedamtang Arkoini Pai Inkora Sir Kebarni Arengahu Kapiso Putak Sodak Pen Perang Kiamai Kangni Pen Nahorlang Sukido Arong Arwadapan Kapachini Po Arkoini Pai Inkora Sir Kep Ninkan Surihinira Inkora Porni Agustin Kramasa Kra advisor upon Nahor Langsok Katari Bosti Arong Arwadatum Kra advisor upon Arengahu Kapisupon Aputak Sodakpen Pin Rempo Lapen advisor Kramasapan Arengahu Kapisupon Aputak Dia Nang Chohang Vek Nang Jipusi Kra Asongpen Pachinipon Dangte Alang Litum Kra Asongpen Haladak Nahor Langsokedo Agamburapan Lamthe Sodakpen Kapachinipon Aputak Alam Angtonpen Arju Iksinang News Report Karbi Anglong News Channel. Jadi tu Karbi Rong Saramai kara tiripi asong pen nunggu mana si papot nanti tu angkut kadang media akopi atau mana curu lah tu nama apa si tu dah poin sini ni lo ane si Lahorian adung kampa modal villa salon 29 January 2025 Arni kado we rong asal mai pen itu kahumur dang ho alat dak inu da buru da bang hiya buru bang Michael buru lapen tiken bromo alang itu bangke arong repin pen itu ma rong asal pan jakong horang pen nang chok na thain la subuh ken itu Rong Saramai penjalan tu kondem lo, tapi alang itu lada jitu kramsa modal vida salong, alang tu amitha long le pota tabe jatabe alang tu kacipu bangke 1960 nikan sidang itu kado call puji, sa 1960 nikan pota alang li mithang mata tiken buru tam hang kekela jitu pura, ape tiken buru tam hang kekela pulang ke nili pen atap bicara munila, kosa selami 1960 kan dolang polo. Lagi pacu bailang. Lagi angkur dam dia lam tu mesin jongda. Tapi alang itu ada hajong pur pua arong dia melong pen. Itu rijab forest long. Pada itu amunnya tu sih dak itu Agustin Kramsa along lilong nangado khor. Labangke cokci mesin dak. Tapi alang tu thang dokumen tabi. Pak putar tapi sejak Agustin Kramsa ni cuma advisor lo alang lagi along ni putar atau aja tu pasti amitang along lagi celang dah so por hosi alang tu bangke jakong orang panen thuduk lacot kali cukup damta jiklo November 6 tarik ni tu mudang hotel lasutan nanti tanun jadi tunggu harus ada akang sampai sih budak jadi tunggu dah 2 tarik ni dah Agustin Kram sama sari dia program do pot na puno padu duka lalu mau fitting baju na hala sudah dah kalau pas sekali lah bahini bang tiken Bromo pen Michael Buru lalu tu maka kau pas sekali harus ekdom nampak jar kaisa ini dah katim puno dah kosong lo lagi pasti Roma Saramai tu kelang tuhan ke abang nanti insalong lagi pen ini tu malam ni tuhan isia ipil lalu batai po alang litung jong sibang be puno dang te litung be angsong along ada damang ko kasi alang litung ban thoras arlo itu latum hajongpur baro ki theso pinialta thoras atum eveson sida ubi polo kasi ake hai doktor tulira mahang pan chunilo prap jin pen immediately pen la so hajongpur baro make eviction nangpu, tapi koras arlo sidola. Masih alang li pan cuniri polo itu karbiola orang sarmai henpet, propjin pe alang pan lasoro mang eviction ring lagi. Tapi koras arlo itu aron ring pang itu, namanya cokcik itu sudah. Empen aku dhonsing le orang ta la Agustin Kramsa arong liliangku. Maka dhonsing le orang situ, papang lo
Raso dhom sing le rong talang tum si long le phelang thi thai le ba boro tum si pas ini tum ke chelang dam ta chithra mun misal lo dape ki min sum mi lo thiri long le rong kera pro dan la tum hem chi ki bili lo long ke kar bi tum si na ka ban se lo da mi tha dim si la boro tum chi plan kato ko boro hani pupe sala ilu bahini la mun tikan boro pen na Michael boro pula bahini bangke hino pik hoda alang tum ki do orang ban ba orang ba so chijok tum pik la tu alang ki do bek bangke Hajangpur ke lake forest area se puri lo sta da kam sa mudar village long se nang ji bhom hino bing na pu da lalu aron repen kilo atum le ko puson pen sila pa ana ja kong penang le tuma phan nang ka teng kheng don lok ta alang le tum phan ko mane kar chak don la puson do pusu pide mana na lage doji ni tum ko chini de teng ko la se la son ja kong harang ba ang teng kheng do ma ha de ko mane political leader atum background do ban pusin tum khada lasta mu ani sin yang sila so background long le tum dhura puri lok pro te tuma political party mane tum ko long puri long de tum de dhura puri lok pro te là Hajangpur có tiếng lòng có ăn được gì không có ăn được gì don suri ni aboro tum si dolo Tadakila borodit sidoma. boro dan do Kapra khai ke dake brek khai ke do tai do ni da ke ong do ke boro si dolo ko na pen se alang le tum kewang lo la pa an don suri ini an ke do ko Jepang rum lo tum ke adhe ke kolachar per mamla the ke dimapur ban kan lo ne akhe lo mun le se dak chin rum lo sini tum ke dam hota na ke song na salo mate anh tum cái đam hồ đất tên cái chính đam hồ tên của đây là tum có mấy tu cái nào rong cho sinh như la ke ni kan complete na do ke la tu ke sa ka che pu ba 1960 ta 1960 ke do je tum ke di la ke 1960 lo pote penang nang sarhi ni tum ba ta ke kom lo pote 1960 ke mahan khela ni ni ke 1971 se le mahan the ni pe attack to kom thula lo tum ke musi 1960 le do ko ke ocho ba la mu ông bên này là Hajangpur pen cái một model Kram sa model village long one are difference dengan dia kecil 2 kilometer sebelah Ingdeng pli karbi sengkan kimi misen pen katalon po. Lakha ingkoy da po nilip constituency ke parlo panjan ramlek the patu aklamalong ingdeng pli aparman karbi sengkan kimi misen pen katalon po. Rong ru paklar nang riso ejang chingthur nang pu athepi en ponsi ramlek the patu aklamalong ada porphai troxi apor malom lama ingthur ponsi asonason kapatu angdeng pencheng lok klim sumar atuma phan arjan ki hi kachepati lapen hachake kan ling pum sokchon akekan lapen nengpi nengso kachingki chihu chiput hei sitami mesen pen chepati angdeng pachunpo lapen klim sumar atum arjan ki hi kachepati angbong pen kicheng siang deng rajas killing pen si chepalong ponlo lasi non angton pen alang litum pen le arju ponlo nang nilip chokia lapen lang kilo berta r1 teron report karbi anglong news Pili nito daga parpanjan ram lekhe arongolong karbi ningkan kimi labang sojai mek pinengan ke phong plia phong ditong talon longlo selabang so talon dun pensipili ongdung nitom dak ram lekhe arongolong don pharo lekai adon aphai dolo labang so teng pensipili tum adon tin ahom tin name tum ningarom chen pen pili labang so karbi ningkan kimi ketalon je phare tum pili chingrum lo apela bang so ka chingrum hot pili ongdung penason kaprek itum kachipati son itum enpollo piso ke hang chihot chiput lahai itum enpollo lapen arlo somarton ning pilingso kachingthi labang so program itum enpollo lapen tum karbi tum isia ke kan dolo la nempum sokchon renong chingdi lapen kaprek ke kan laposon da itum enpollo pili labang so apora hot lapen apartame ini somarton pen aning parong jipu growing mate ke ar alang to matalens ke lang lo mat thek anason litum la ar nang jipu la son pupe tamelang tom ke thek aling
sini tu malang tum han ke lang je pan pini labang support ami tum en pon lo non labang so ke en pon ko somar tum non pa en pon bom lang hada lahaya program tum en pon lo lapen khela dula non tum sajun det api iti rong amai so thak mai du ji labang so mai ju det api tum te tum khela dula tami tum tu pon ji volleyball pen chenglok nok thong dong be ke kat pen chenglok wasit ka chesan konsuri ka che doilo la sa pen chenglok kapre ke tum khela pini tum en pon ji la hello nang tum hala pachimi don nolam the bangke Kevang jelang ta la puson apan chisik manai tum. ke bang jelang apan ta meli tum jong si arnam jong si tum hala basona por ke me nang biprong lang kulo tang te de tum aning kan bang ta ke en pon ji phai tum ka chisik dolo la pen itum chisik pon bom ji la bang so mai ta me ko pini tum chisik pon lo la ta me la pen itum la bang so peneng 2025 aning kan la bang so sing kan apan itum along adona phai tum ko son si tum ke pachun ji ma pu tum bor ilo la pela bang so ga ting wai ho rong pen che don sar pen tum idon don pharo so ke do adona phai pen tum idon long pen pharo pli pli chirung si he me jang re pen chenglok kado ga be tum don mekar do an pen la bang so aphan chirung lo la pen chirung si pini la bang so program aphan tum pichun pon po la pen aparta me komande ning me neng do la bason tum hanang pidun dulan athema komande karbar claim atum komande sab sube tabe tum labason ning meneng do chuhang lo nang pi bang do lo la hai pena program si tum pini labang so aphan pe chun pon po Janai tum labang so ram terang. Ram lek the rong penai tum mesesela. Ka beng long alo ke du an abang phua tum ek tarike mani nai la puma man te ko karbi tum chot la puson la nai tum mesekan. so teng pro tang te ili tum ka mat ha teng bang ke pini tum ram lek the hoi arong hoi pen pini ning kan ke mi abang aphan ke tum karbi sing kan ke mi poposi pini tum arong tin arop tin ta me labang so karbi sing kan aphan bang ke tum teng ne de dang ji itum kapre international tum ke January 1 lo tabe pini tum karbi tum abang ke ning kan ke mi itum ke thang red lang labang so pen si ke cheng apotsi pini tum karbi sing kan ke mi aphan arong tin la pera ajaga tin tabe tum karbi khai ke do ana tum ke labang so ke tum ke mani at dang ji posine tum bang tabe ba mani lo tang te tum mesen po labang so phansi tum tame pini hoi pen radap tum aphan wala lang tum media hoi pen aphan tabe tum phan tang dak bondo Nai tum la ram lek the rong pen ka beng long mes arad do an apan messes do mala so ek tarike ning kan asen kan pen. message ke mo pen la sonak thak lo adowe karbiang long arat ke do ana tum long karbi Mane singkan akinang shot ma ka lima ka lang ma bola so lam putha. ala ka kenang sot lo karbi singkan ke mi ke talon nang je bang ke athe mai tum karbi tum ke plan ke phi pen tum nang cheng lo karbi pi loi tum ke thang red lang la bang so pen nang cheng si pini le tum mani lo posi adlo karbi long arong tin la pen jaga tin tabe tum la bang so karbi singkan ke mi bang ke talon pon et do tang te tum bang ke ale ralon ando se do pon po la bang loi tum hoi pen message ki pidun na bang tung bang ke Nilimen ke rajas kini tapi nili rong da ramlek thimalo tapi nili school dam lagi tukura English high school dali nili pomen ke Johnson killing tapi nili parliament lagi Harvey Teronpi Nai to hem bang an do members. nili them non mat ke tutors ke bang phodol bang pho Te bang an do korti bang pli injil le. injil abe Anang deng no nang. non nili lo Charlie bom lagi cap ang deng se Charlie bom Chala bang so ke al nang le nani ke Charlie do no puja ma man te nang le ni hang e pen pang labang su ka Charlie bang lagi nili phone pen mate YouTube pen si Charlie pon bom laben ki ar bang ke a class ke du ni phan ning hang los dame hem pen chelang lo thang ta videt ma he pen he lasi Charlie bang ke ning hang los dame ang songan ke dami phan bang ke thek te dal he Charlie du phan bang ke Nang comment la wana jilding lo la bang so ke ar ke pasal se pan na ka practice mate ke Charlie. labang ke nili bang ke em pon bang ke behek lo la class 5 pen ang deng pen si nili ning hang pon lo labang so ke ar ahin bang ke stame non bang practice pon bom lo me unexpert pelang he Chana ning hang puja ma ke Charlie don je pan puja pan. o nili hang pik lo ke Charlie bang ke nili hala phoang deng pen si ning hang lo ke Charlie phan tapen Se
kami merasa penil hai pensi don tek cedel pula di lap as long bang cari la artis long bang kami nang lining hang la pula hadi alang acha nang la bang su channel pe ni pen nang lika bing long la da phan ini la chuning riji ning hang do ma oh dulu mana abedet pol chuning rinang kola pasti category tum mate ke do tum hai la nang charap ka bing long Jiki misan san aning misan san abang pho tum do umati ja no son CM se tami aning misan tum han nani pen chuning riji puson do oh do ini lason mana ke arlong bete aja materials tami kenang so de dupe apa sih nili long tangkar ya be he sitamila sabsu de beta ini panos tami non kedam tang mana ke bang jilang bang ke he nang charap dun ji pansi chuning ri lo nang as pon baklang ha sisilo Really cars pun lagi art pun ha, laban la second, laban la third, anda lah, nearly complete ke art ke. nang ila so ki art ko nani ka chepati dun la puson doloma Avela pening si ladak lah, ni carbon ikan ke milong hai, la pening si fast lah. no ka chepati dun la puson na belang ka de kasi element ke pretty terang pe labang so program long ipi item dolo na tum puson kilon ke kan chepati wa pe ni art pe ni la puson chepati do ko do aholo kim somara to ngapan pini ni litum mane la hai ke ar pini ni hedi la hai da ka chepati do la pen la pum sok chon la pen hacha ke kan nim so kirung la pen program karbi aton pen hedi ka chepati pondo kibang jelang apan tami la puson ka chisik pe ni do ma nilitum mane thek an pen la hai stame na pum sok chon ponon ring nong chingdi ponon thek an pen ke paprang point kan si bor ipon lo Ingdeng ke thom karbi sengkan kimi katalon pon. Nijang karbi anglong ke parlo bitung constituency arlo rong kuru pathu aklamalong ingdeng ke thom karbi sengkan kimi katalon pon. Thanga chiklo nipai isi ningkan suri hinira ingkoira porni rong kuru pathu aklamalong ingdeng ke thom karbi sengkan kimi katalon pon. Rong kuru rang sinaklapen pater piponsi pening asengkan ke karlita long inghi amen pensi talon pon. Bangso katalon pon rong kuru rang sinaklap amaipu Mongol Singh ingti lapen kongchun bang Welson inghi arideng pensi adap porpai sir kep malom rang sinaklap alama pangjarpo bangso phi karlitang long inghi aphan chikimopo mai cheng dadapi ason kapatu chengpon keng dongdang kedam lang thepen rong pharpi rong bekekat phamri kachewung bathili ke ap hon ke jeng ing prim army ke kroy lun barim kilun music pen chair kangni wo kapachar chu hei hu chepate po sonsi popili constituency arlo khiruni pathu aklamalong positami khiruni yudatum pen karbi sengkan kimi pacheton dunsi ason kapathu chengpo cricket kapathu football kapatiko volleyball hei hu chepate po Karbi sengkan kimi karbi anglong atokano pusitami sengkan kimi katalon pon lapen alir alon chipi ponason si nijang karbi anglong ta ahawartin arong tinta ning arong chipi pon lapen alir alon chipi pon rinti Kheruni penang kelo berta kam singdera report karbi anglong news channel Binidak nil tuma cepate alam thegel alo aning kan wang na sona taksi piring 2025 aning kan pujong tum pangrom polse dile tum dak kan lakar disengkan kimi ka siladak nil tum ason ka cepate pun kono rata tum samne dak khela long kate laso pining beng deng kwan lo
HDP ahawar along Longboi timung Longki ingleng Pokhoram timung lapen apar dikrong along ta Karbi sengkan kimi katalon. Aning kanwang asonsi Karbi ang long ta thang achiklo ni phai isier ni ke Karbi akhayatung ta ningkan kimi pu hokbom wangbom si pininga sengkan ningkan surihinira ingkoira phoan ke Karbi ang long angkang pi along ta arong Karbi ningkan kimi katalon dun chihumbom nang bom ason thak si HDP ahawara long ta Longboi timung Longki ingleng Pokhoram timung lapen apar dikrong along ta Karbi sengkan kimi katalon alir alon pen talon ponsi kapatu parongro asonason sonsi babthili ke ap kachepate kengdong dang kedang ke kat kachebai nujok kanglit karlu wo kapacharchu sonsuri kachesan la sonsi kilun ke kanpensi Karbi ningkan kimi katalon along ning arong chipi ponlo Longboi timung arong along kachepater pipon atumamen hundor timung Manik Tiso, Jersong Timung, Ram Teron, Robinson Crow, Lasonsi, SGB, GB Atumta, Cherap, Chetodunlo. Lason Thak Si, Pokhoram Timung, Alongta, Rong Troxi, Arong Atum, Chingrum Si, Talon Ponlo. Labang So Along, Kachepater Pipon, Atumamen, Mirlong Kiritiso, Humber Terang, Edward Ingti, Juson Crow, Lapen, SGB, GB Atumta, Cherap, Chetodunlo. Lapen apar dikrong alongta rong ingkoy arong arwadatum chingrum si Nepali Adivasi Garo Karbi chingrum si Phongpli apong Karbi ningkan kimi talondun lopusi phirang kya thengno ningjepo sonsi bangso katalon along SGB GB atumta cherap chetodun pikpusi phirang kya thengno ningjepo HDP pen nang kelo berta Pratap Ingleng report Karbi Anglong News Channel Karbi ningkan kimi talon amai komiti pen sedame lamthe na cepak langgang tu ngabang lapulo pining pen labangso ningkan kimi katalon ningkan dilo nilitum labangso aparte from habar katalon kon lasi obi kimi tumhan lapen Karbi ajutang nitum sedame ka cirim dun angthek lobu sini nilitum matha pomsi labangso Karbi ningkan kimi katalon dolo lapen labangso katalon along sedame long riasar lapen ke rong asar kang boratum nang cepat dun pik alang nitum nang cepat dun pensi labangso anikan kimi anikan bang sedame talon long no lapen kaprek litum dak apar de krong ha warong sedame sakuri ke claim pen jenglok lapen retire lapen sedame labangso anikan kimi apan donation do pik lapen ke nang cerap kan ceto dundo la so pen masin litum labangso program sedame anikan bang sedame den potom lapen ki wang jilang sedame labangso anikan kimi litum kap talon lapen ke talon pon derpo lasi lato se labangso apar de krong pa sedame obi kimi atum han kaprek sedame ke kan kilun pen jenglok lapen awareness sedame nilitum labangso ningkan ise kamai pisi aparte from pen bangga cepaman pondo kan kimi alam the apcha la phano lasi nilitum Karbi atum ke ha nangi cheng penta Karbi atum ke ningkan kimi buke la thang achiklo tarik sia no the thang achiklo tarik si bangke muni atum pulo lasi thang rela ningkan mane hawar hapar kunam si ke chudam ni ma pu hala so ning mane nang kicheng atarik lo lasi labangso arni bangke isi lasi ladak long tumung along same ningkan kimi pu talon konlo la so talon na bangke lahano Longboi timung arong bangke lahano Longboi pu bangke aprangsi inuda arlengesar abang pulo la salang la sorgari tapeng ke la supena dun mang hondem timung pulo la hondem timung abang ta Longboi asupu iklo tapen Longboi asupu bangke hondem timung asupu bangan nari timung pulo nari timung tumalong tum korti bang thomdu atum korti bang thoma longpen akleng si bang hondem ke ba nari timung pulo nari penadun bangke son ngala sekian aku dai krum timung pulo la so penadun bangke sutu timung pulo la tum korti bang thomlo lapen ke non alangli non sorembra puisi alang pan appointment abelang sistem alang pansi non pakleng bong alang mujir timung lasi nili bangta la kalang lo ladak ronga sari lo lasi nil pan natum laso akumens nangkar telepon natum anda news live abitung natum penatum ba kapreka natum news live abutung bari putara butung penatum nangkiwang no penakar tek lapen labangso media hoi penatum kaci thangman pu besi ning thilo la KSA mate Karbi Student Association HDP branch committee penitum cherap situ sinitum bangso Karbi New Year celebration itum talon pon pemilong lo lapen nitum penengwe aju sedame ladak first
winter dance and singing competition ajam ini tum peman ponji lapen labangso karbi ningkan kimi bangso ketalon amen pen ini tum pamunar lu heads tami musical chair lapen marathon race lapen drink competition hayu setami ini tum peman pon lapen labangso peman pon ini tum asap sovet anong is setami ini tum pi bajir pon long lo lapen ini tum labangso program ke ini tum pining si keceng sila asi ini tum morning setami ini tum ba kibang jilang aningkan setami ini tum tempon bom jilang pos ini tum ladak oke hai ketok Karbi New Year Celebration Committee lapen Karbi Student Association Hippie Branch Committee pen kaki celang pet pen ini tum bangso Karbi ningkan kimi talon aningkan bang setami ini tum pecun pon pop sini tum cepat hipon lo. Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang tu.